Eh, angek ari kini leh. Kalau jadi petani ko model iko lah keadaan. Bapane-pane, baujan, tu risiko jadi petani tu mah. Yo angek ari kini, Bang Sawir. Awak jadi petani ko memang susah. Bapane, baujan. Piti dapek sangineknyo. Iyo. Urang angkek kaki di ateh mejanyo kan, di bawah meja. Piti kan kamu dah dapek. Iyo. Itu baa lai, Malin. Kadang ado paneh, kadang ado ujan. Nah, itu nan ka diadang petani. Nan sawah kini laweh. Yo bakecek urang, Malin. Barakik dahulu, basasanang kudian. Basasakik dahulu, basanang kudian. Nah. Alah. Nah. Barakik-rakik ka hulu. Ah, iyo. Baranang-ranang ka tepian. Basakik-sakik dahulu, susah kemudian. Ah, itu nan nyo adang dek petani ko, Malin. Ah, nyo adang dek petani ko itu. Jadi pepatah lamo tu, ya, kan kecek urang basanang kemudian. Iya. Kalau awak caliak zaman kini ko ndak model itu doh. Susah kemudian. Bagus susah. Awak nan bansek nan petani ko, yo samakin susah. Nan kayo samakin kayo. Ndak model itu kini. Iyo, iyo. Nan bansek tu samakin bansek, yo. Itulah. Itulah pemerintah awak ko ndak terlalu peduli bana ka ekonomi masyarakat ko, nampak petani ko. Baleh. Yo luar biaso pemerintah awak, Lin. Luar biaso memang. Nyo stop ekspor nikel ko. Jadi lah mamakik urang lua nagari ko, indak iduik lampu ko. Urang lua nagari ko mambutuhkan nikel Indonesia ko nan paliang rancak. Jadi dek pemerintah ko nyo stop eh. Ha. Nyo panuahi untuak kabutuhan Indonesia ko mah, nikel ko. Baa dek Malin tu? Iyo, kalau manuruik awak, yo rancak model tu. Yo. Nyo sagalo kebijakan pemerintah ko ado positifnyo, ado negatifnyo. Yo. Kalau positifnyo kan yang tadi. Yo. Pemerintah kan memenuhi, yo, kebutuhan pokok awak dulu. Ah, iyo. Baru beko diagiah ka luar nagari kalau, Ah, iyo. cukuik, kan model tu. Ah, iyo. Cuma di samping itu tentu banyak beko, istilahnyo beko pemasukan negara tentu agak berkurang sabananyo. Iyo, iyo. Iyo, iyo. Kini betu je lah, ndak usah pikia ekspor-ekspor tu. Kini dipikia kini, baa supayo awak bisa mengekspor. Mengekspor, ya. Ndak negara doh, awak pribadi. Iyo, iyo. Tu, aduh, Pak RT yang tinggal di rumah si Nur tu mah. Ya. Itu kan betanam sambuang kan itu mah. Iyo. Rencana kan diekspor ka luar nagari tu mah. Iyo, iyo. Jadi, yo, mengekspor tu jan negara dipikian, awak. Awak lu, pribadi awak lu. Pribadi awak mengekspor. Di ma nan ka lancar, Lin. Kini gitu, kini zaman kini ko pikian se duit awak surang. Iyo, iyo. Nan negara tu lah ado mikian mah, pemerintah. Iyo, iyo, nah. Nan awak baa, se mikian awak. Iyo, iyo. Pemerintah juo. Pak, ado nampak ayah Bapak? Ado nampak ayah awak. Ayah awak RT. RT, tu ujuang di kajo tu. Di balakang baliak, yo. Makasih, Pak. Ah, yo, elok, yo. Yo. Nah, ketek sajo sudah tahu dia tu. Ah, aku, Lin. Tu anak Pak RT yang di muko rumah si Nur tu. Oh, anak Pak RT tu. Jadi? Manjadi ayah inyo, tapi lah sambuang ayah tu. Oh. Oh, jadi sambuang ko nyo tanam ko untuak nyo ekspor, Lin? Ah, iyo, lah sambuang ayah. Alah, kadang-kadang sambuang ko, Lin. Kalau kadang-kadang lah samo tinggi tagak awak. Oh, iyo. Yo, rancana ambo iyo ka baraja mananam sambuang ko jo Pak RT ko, Lin. Baa caro mananam tu kan. Tu baa caro maagiah pupuk sambuang ko supayo rancak iyo. Yo dek lah, alah tajadi lo, dek lah ado lo panen sambuang ko. Tu awak pingin lo, Lin. Pado nan lain se rancak lah sambuang ko karajo e lai murah, Lin. Tanam tu diagiah pupuknyo, padiah se gadang lai kan, sambuang. Nyo tu ekspornyo, Lin. Ah, urang sinan dah. Do Malin, Sawir. Biaso batigo nyo kumpul-kumpul tu, ni kok baduo sajo. Mano surang lah kawan lah. Eh, Malin. Eh. Sia ko yo? Itam. Oh, Pak Itam. Aja lah, padek di sini nanti ya. Eh, sadang karajo tadi. Manga deh? Ari angek, duduak lu. Padek bisnis ni. Ah, situ. Carito urang di kampuang. Jadi, sawir ko kan carito pemerintah melarang ekspor. Ya, pemerintah melarang ekspor tadi. Sambuang. Eh, nikel. Ekspor nikel. Iyo, ekspor nikel. Ekspor nikel lo ado. Ya, lain awak, sawir lain, bawir, bawir. Tak tahu bana, Pak Itam carito kami, duduak lah Pak Itam tu, mangopi, goreng ado, kopi ado, teh es ado lo, ah. Duduak lah Pak Itam tu. Royal nyo. Yo. Lah basadio tu mah. Oh, itu. Yo. Jangan dulu, Pak. Yo. Jadi mau ngopi lah ya, Mas. Ah, yo. Mau duduak lah. Ah, kateh ko, ah. Siko tu duduak, ah. Yo. Mana lagi, Pak? Yo. Ada di mana, Lin? Yo, naik ke siko, ah. Eh, siko lah, naik, mana sini lah. Ah, yo. Ya, siko lah samo, Hero. Yo. Ah, duduak di mana, duduak sini banyak lah. Lompat lah, Pak. Ko sabik tahu, no, sabik, Pak. Eh, ko ada ding, kalau bapak matang ni, nah. Eh, narang karajo tadi. Tapi patah tu, juang banget talok matang. Eh, itu aja gigi dia preman yang karajo. Ah, ya lah. Sabik lah rancak, ya, tu tajam. Ko sabik panokok ah, panokok batu ko mah. 350 ribu kali mah. Makanan nak tu lah jual pasar ko. Kan banyak tumbuk-tumbuk ah, pakai las. Lasan dulu. Ya. Ni gigi dia narang tu, makan tulang. Ya, tu lah, kopi ulang, kopi ulang. Iya. Ni dah ada. Kopi tu lah. Banyak karajo nan dia. Ko teh, teh. Tidak karajo. Kecek sawir dako. Ha. Alah muek nikel lah, alah muek lah, iyo, nikel, nikel. Ah, nikel. Itu ah, ini tu. Nikel di mana? Kali mana? Nikel ko, Pak Itam. Bahan baku di Indonesia, bahan hasil bumi, ya. Ha. Ka untuak diekspor ka lua nagari. Bahan baku e untuak diekspor ka lua nagari, untuak maiduikan lampu, banyak lah, kapa, kapa-kapa. Kapa-kapa nan gadang-gadang tu mungkin lah dari anu tu dong. Hasil bumi ni, nikel ko ka iduik ni ko. Oh, tahu. Iyo. Iyo dak itu tu negara mikia, awak mikia tu. Iyo. Nyo ka dipikia nga, tu tapatah ko buek PRT nambah. Nah, keceknyo ka mananam alam tu, sambuang alam tu ah. Iyo. Cemporong tak cemporong tak sambuang alam tu. Aduh, sambuang boleh deh. Kalau bahasa Indonesia, ado cemporong. Ha? Cilompuang, ah, Indonesia, eh. Ya? Sembung. Sembung. Oh, sembung. Sembung. Ah, itu. Sembung muaro golok, Lin. Ah, iya, cak. Jadi itu bahasa Indonesia namanya deh. Cak, sembung, ya? Sembung. Ha. Kecek urang, urang nagari. Urang nagari kecombrang. Kecombrang. Oh. Kecek awak kan sembung. Iya, iya. Bahaso awak kampuang tu kincuang lah, kincuang lah. Kincuang lah. Kincuang bahaso kampuang mah. Iya. Kincuang merah, jadi, Bang Sawir ko tinggi bana politik. Pemerintah nyo pikia nah. Iya. Awak nyo dipikia, pemerintah tu lado yang mampu memimpin mah. Jadi, posobo jo Pak RT patang. Ha. Nan keceknyo ka ladang. Ha. Pemananan namo sambuang. Ha. Kecek ka, apo namo, impor ekspor, ah, namo dah. Ada ambo dah tantu dah, ambo jalan dah. Ekspor, ah? Iyo, ekspor ka lua nagari mah. Nan kecek urang awak danga-danga tam. Oh, anu ko lah marak kini, sambuang ko. Ha. Sambuang ko untuak ekspor, Ha. Untuak jadi, nyo jadian parfum, banyak lah guno e sambuang ko. Nyo jadi untuak anu, mambuek-buek kain-kain batik ko ya, sambuang ko untuak di lua nagari kan. Lai baraja Pak RT dak? Iyo, rancana iyo ka baraja. Di Pak RT ko tam caro-caro mananam sambuang, magiah-giah pupuk sambuang ko, karajo e, kalau dicaliak mah karajo lah, istilah ko lain dak barek bana gitu aja. Pernah nanam lah? Alun lah itu ka dicubo tam. Mancaliak se alun, ado bana ka baraja dah. Iyo, tu ko dituruik Pak RT ko kan. Nah, iyo buah deh, turuik lalu. Ni mah, ni ladang deh. Iyo. Tadi telepon ni ladang. Iyo, tadi di ladang, iyo. Sawah lai ado untuak mananam sambuang tu mah. Oh, basuah-basuah je kopi ni mah. Eh, ambiak minum lu, iyo. Alah, alah. Ambiak, ambiak, iyo. Basuah lah kadek ah. Minum kopi dulu. Kau suruah duduak tu, aku kopi ah. Iyo, minum, goreng ado mah. Minum lah kopi tu, goreng lah iyo. Jadi, cubo yo Pak RT lagi lah. Ha. Dah itu doh. Ha. Ha. Oh, izin dulu. Ha. Tu dulu petak lah kari tangku tu. Ha, ya, ya, jadi. Manga tako? Ha? Manga dai? Kau anam timun sana. Timun, jan timun ka timun, yo. Kincuang tu ah, kincuang sakampuang ah. Ah, sambuang tu ah. Sambuang. Ha, ya. Yo. Sambuang tu tanen. Ah, jadi ko, ah, tu Pak RT contoh, Pak RT kini lah datang lah. Ndak baa deh, biarlah nah kini timun dulu. Ah, iyo. Kalau apo ko sambuang deh. Ah, iyo. Oh, iyo ndak jua deh. Timun lo, itu ko sambuang lai, ndak jua deh. Ndak, timun ditanam dulu, beko baru disambuang timun ni. Ndak. Ah, iyo. Hah? Sambuang ditanam atau timun siap tu lah? Nyo dari timun. Tanam timun dulu, labi beko sambuang lai. Sambuang ni. Iyo. Sambuang tu, sambuang. Iyo. Ayolah. Ayolah, Lin. Cubo Pak RT, sampai maso yo. Yo. Ah, jadi, batua, Wir. Kok iyo Sawir nak baraja, yo ambo nak ingin tahu lo, cubo mananam sambuang tu. Lai ado nomor telepon dek, ndak? Ai. Itu lah telepon ado. Telepon Pak RT ko ado, ha. Itulah ambo telepon tadi mah, yo, gini mah. Iyo. Pokok lah sibuk-sibuk mancarinyo, cari mama nyo, antah tapuncak bukik tu lah. Banyak deh. Jadi nomor tu. Iyo. Ah, lai ah. Ah, lai, telepon lah. Telepon dulu, Pak Itam, ah. Ado, telepon lah lu. Eh, cari HP ko ah. Eh, sia lai ko ah. Eh, tahu karajo adinyo. Ha. Manga Sawir ko ah. Eh, lo. Telepon lah lu. Ha, halo, Pak RT. Di ma Pak RT ni ko? Ah, di ladang. Ah, bisa pai ka ladang Pak RT ni ko? Hei. Hei, yo. Kau ka baraja? Ah, dei, dei, dei. Pailah. Kau di ladang ah. Ha. Ha. Ah, yo, yo, yo. Assalamualaikum. Eh, lah tibo Sawir siko, mungkin ka baraja mungkin, Mak. Awak kan tanam. Maikuik awaknyo. Awak baru ka mulai dulu, Pak. Kok nampak kawan sukses, Pak. Ah, tu nyo peti, ah, peti ni. Ba, dicaliak kan ni, Tam. Kamu wangku-wangku ada tu, ah. Itu ada turun dah pakai anak. Entah, entah turun. Raso nan nyo kecek tu, Pak Itam. Nan nyo ka nyo ekspor, sambuang nan ka nyo tanam untuak ka ekspor ka lua nagari tu, mah. Oh. Ko lah pasti bantu tu, mah. Ko namo, mah. Biasonyo tu naiak oto, turun oto tu, mah. Oh, naiak kapa turun kapiter, mah. Iyo. Oh, imbau dah, imbau, imbau. Iyo, kena naiak helikopter, eh. Imbau, imbau, imbau. Apo tu? Apo tu? Turun je nah, turun. Ah, manga. Manga. Manga, Pak RT? Bapaneh-paneh je duduak di kuah. Ah, paneh-paneh lah mereka. Kakayo indak? Iyo, iyo. Iyo, iyo tu mangkok kamari deh. Ha. Makanya lah tinggal lah pangku Pak RT tu, Long. Lah tibo Sawir. Yo, Pak Itam. Ka kayo mungkin ko mah. Ingin kayo. Manga bapaneh-paneh sino. Wah, duduak ko. Ha. Alah, kai tangguang. Ni lai. Alai, itu tentu monoto. Ha, kini dah ka ladang. Iyo, dari karajo sana naiak ka piter, turun kapa. Ha. Naiak helikopter. Jadi nyo mode iko, Pak Itam. Ha. Sawir. Ha. Kok dulu, barana ka sanang awak, naik pasawat, turun pasawat, naik oto, turun oto, tu awak anak buah urang. Alah nyuku bara gaji awak. Oh, betul. Ndak bisa awak jago jam bara tu. Ndak bisa balabih. Jadi patang, ambo bajalan-jalan lah. Jalan ka daerah Bunguik nan. Lah, kini, ah. Lah, kini, ah. Banyak bana urang batanam sambuang. Lai tahu Pak Itam ah, sambuang? Tantu dia, sambuang tu, ah. Sambuang ko untuak manggulai. Ya. Ha. Dan ambo nan tahu nan basambuang tu, tahu. Ndak, sambuang ko sayuran. Ah, gulai. Biasonyo urang gaek awak ko, ah, hanyo campua yo jantuang pisang. Iyo. Ndak takana. Lain, lain, lain. Ha, harum memang. Itu lain pernah makan tu. Harum badan inyo makan sambuang. Ambo tu dulu inyo sambuang. Nyo campua dek urang gaek ko yo jantuang pisang. Inyo makan inyo. Jadi sambuang, tapi sambuangnyo beda, Pak Itam. Sambuang, sambuang putiah. Sambuang merah tu ndak? Ndak sambuang merah lo. Sambuang, sambuang putiah. Ha, pakai itu duduak ambo kawan. Sambuang ko kini ko nyo ekspor tu urang. Datang urang boto manjapuik. Bayang namo awak punyo tanah manganggur. Itu dipangku, ditanam. Kawan ambo tu saketeknyo manarimonyo 500 sampai 200. 500 ribu sampai 200 juta nyo dah manarimo sabulan. 500 ribu saminggu bara tu? Sanan 2 hari dapek 500 ribu. Iyo, ha. Kadang masuak. Kadang masuaknyo. Bara sakilo lah? 11 ribu nah, Pak RT. 15 ribu sakilo. 15 ribu. Ha. Iyo, ha. Ha. Alah, dapek hargo naiak tu bisa 25 ribu sakilo. Ha. Kama cari kepeang di sawit, ai. Ha, 1 juta saminggu. Ha, tu awak manfaatkan lah ladang ko lai. Tu, tu. Bara gadang lahannyo? Ini lahan awak gadang, tapi sadang mananam sawah kini dulu. Salasai sawah ko, ha, ini yang apo tu lah, sahektar ini ko untuak tanam mulai sambuang. Oh, berarti nak salabiah patang lo kontrak? Iyo. Dia awak nak bacarito-carito nikel ka nikel, nikel ka nikel lo. Gitu, sawit tadi itu ni, kecen. Ah, negara nikel, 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 nikel. Negara tu ado nan bikin. Patang mau badebat mo yo Malin. Agak nikel ka nikel, nikel ka nikel. Mau baik, pai lai. Ya. Samakan. Ya, samakan. Ya, tujuan Pak Itam ni sawir ni. Tujuan mo deko, Pak RT. Ha. Batanyo baa caro mananam sambuang ko. Atau banyak liku-liku ndak sambuang ditanam. Sudah ditanam, atau diagiah pupuk, atau dipadia se lai. Atau indak dilambuak tanah, eh. Hanyo mo deko mah sawir ah. Indak, ko nak basilek lah, Pitam. Pitam lah naiak. Awak tu, mangkonyo ambo siap ko kalau janda naiak. Ah, iyo, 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 iyo. Ndak makasih ambo. Tu dikajuikan sawir, kalau dipangajuik sawir. Naiak sawir, di RT, Pak. Nah, iko ado penantian. Wah. Ndak, lai ado sawir lai. Yo. Hah? Iyo, iyo, iyo. Nah, ayo banyak ni. Ndak jadi. Harus mulai ko sawir. Mulai ko. Yo, partamo tu, nyo ndak susah pulo sawir. Yang penting dibarasiahan. Nyo rumpuik tu saketek. Ya, kalau ado kamauan, nanti dimulai dari ansu-ansu lai. Ha, ditanam bibit, pailah ka sawir ka bungai tu, kawan sawir ado di bungai mah. Iyo, iyo. Ha, tanam itu. Beko diiriang sajo pupuk kandang. Ha, tu masih barasiah tu lai. Jadi ndak babuek anu tu, anu me, lubang-lubang e tu. Iyo, babuek an lubang tu bagali. Ha, bagali tu ah, pindah ka siko. Batanaman. Jadi balatak tu lampuak sajo, lampuak lai. Lampuak tanah. Pakai iko sajo. Oh, lah ado tu, ya. Lah, ibarat ya, ya. Ditaruh je lah. Jadi gampang lah di apo ko, beko tukang japuiknyo ado. Awak panen beko, tukang japuiknyo ado, tingga telepon se, tibonyo yo oto. Kalau kapasitasnyo oto, kalau yo Honda se saketek je tibo, yo Honda nyo banyak, saketek banyak nyo ambiak tu, ya. Jadi dak pandang banyaknyo kiro yo. Ya, dak pandang banyak, tibonyo mah. Ituang kilo lah. Ya, mako iko ko harus budayaan di kampuang awak. Ambo ko, kalau ko jadi ko, ambo kan buek sosialisasi ka masyarakat. Ambo sosialisasian, ambo jadian kampuang ko penghasil sambuang. Bahaso Indonesia yo tahu sajo, Wel? Ha. Dia tahu bahaso Indonesia sambuang ko? Sembung. Dia ngecek tu, ndak sembung tu, sembung tu sembung bawah golok tu, ah. Tu bacakak. Ndak nyambung tu, ndak nyambung tu gogok. Jaka sembung bawah golok. Sambuang bahaso awak. Bahaso Indonesia kecombrang. Kecombrang. Tapi sampai ambo dak ado sambuang ambo dah. Amo? Kincuang. Oh, kincuang mah. Ya. Lain lah ya. Ya. Ado kincuang putiah, kincuang merah. Ah, kincuang, nak kue pancuang lah. Inyo maambiak mah pancuang lah. Iya, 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 iya. Maambiak mah pancuang. Iyo, awak caliak caro ni ko ambiak tama. Iya. Ko sambuang nak tam pacik tu, ah, siko tu potong tu. Ndak buliah labiah nak tam, ndak buliah kurang tu. Jadi inyo bungo yo merah. Iyo, bungo tu sagadang ko bisa ambiak. Ndak buliah mekar bungo tu, ndak mangucuik model tu, ambiak. Awaknyo harus sadang mangucuik dia tu. Ah, iyo. Nyo buek parfum kurang. Iyo. Sadang bulek. Iyo, sadang parfum nyo lah, parfum nyo. Jadi untuk makan dulu, untuk parfum lah. Untuk mambuek batik iyo jo mah. Batik bisa mungkin. Iyo. Yang tahu untuk parfum yo. Iyo. Oh, betul. Yo, ambo ado 8 ekor. Ah, bilo ka mulai? Rencana bisuak kalau lah apo, ya, bisuak bateh, bisuak. Ambiak bibit ado apo lai? Ma ambiak bibit? Di ma lai bibit, eh? Jadi bungo, eh. Bungo, banyak tau. Bungo, ya. Jadi kawan situ kandaan lai. Nah, kalau lai bisa rencana nah, kalau awak ado tangguang-tangguang mati deh. Ya. Langsuang 15 ton lai. Oh, ton bara ko? 15 ton. Mambali bibiknyo ka. Jadi awak mananam kini pi ado 18 hektar kini tanah kosong. Ayo, kok kalau dak nyo, ambo Sawir ko jadi anggota leh. Ya. Sawir ado ladang. Ya. Di itulah Sawir ah. Lamo lah carito ko takadai kalau apo mah. Nah. Oh, iyo, iyo. Ambo lanjuik dulu ah. Yo ndak baa, iko yo, kalau batanyo sajo. Eh, kopi ado lah? Kopi di pondok ah. Eh, pondok. Ya, lah. Yolah, yolah. Lamo lah mutang ndak salasai jo lah. Iyo, iyo. Lah. Lamo ni lah. Ko ka bali ameh ko mah, ha. Iyo, iyo. Lah. Abih tu bali oto. Ya. Ha. Iyo, yolah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hai!